Governu sei aplika zero tarifa ba produtu balu ne'ebé importa no esporta ba nasaun membru ASEAN sira. Governu liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria hamutuk ho JICA no Ministériu Komérsiu Indonézia realiza workshop kona-ba implementasaun Akordu Komérsiu Sasán ASEAN nian ka ATIGA, liuliu kona-ba importasaun no esportasaun nian. Ministru Komérsiu Indústria Nino Pereira hatete, wainhira Timor-Leste sai ona membru plenu ba organizasaun rejionál ASEAN, produtu balu ne'ebé halo importasaun no esportasaun ba nasaun membru ASEAN sira sei aplika zero tarifa. Iha produtu balu ne'ebé maka sei aplika zero tarif. Ne'ebé ita-nia sasán mós sei tama ba iha nasaun sira ASEAN, no mós nasaun ASEAN sira mós sira-nia produtu sei tama mai ita. Ne'ebé ita sei haree produtu ida ne'ebé maka ita sei aplika zero tarifa, ou ida ne'ebé mak seidauk. Tanba ita mós tenke haree kondisaun iha ita-nia rai-laran, liuliu maka ita-nia indústria sira ne'ebé mak prodús ona ita produtu balun ne'ebé maka ita haree katak ninia matéria-prima ita presiza para atu bele proteje. Tanba ne'e maka iha, bazeia ba ita-nia dekretu governu númeru 9/2025, ita iha ninia regras, prosedimentu ne'ebé maka ita sei halo tuir, ne'e bazeia ba iha preferénsia ou prosedimentu ASEAN ninian. Ne'ebé ha'u hanoin workshop ida-ne'e ami haree katak importante, liuliu mak ba iha autoridade sira, hanesan husi custom ka alfándega, no mós entidade sira seluk. Nune'e ita iha komprensaun mútua ke ita bele la'o atu bele hafasil ka prosesu hotu ba atividade esportasaun no mós importasaun. Governante ne'e mós afirma zero tarifa ba importasaun no esportasaun ba nasaun membru ASEAN sira sei hahú iha inísiu tinan 2026, maske nune'e seidauk define produtu ne'ebé atu tama iha zero tarifa. Ita agora iha dalan atu ba iha ASEAN. ASEAN mós iha ninia standar, iha ninia prosedimentu ne'ebé mak ita presiza para atu bele halo tuir. Tanba ne'e maka ita iha ona ita ninia rejime jerál ba regras orijen, maibé nia prosedimentu para atu aliña mós ho standar ne'ebé maka mai husi ASEAN nian. Ita iha dekretu governu númeru 9 yang mensiona no /2025 ne'e para atu haree katak ida-ne'e aliña mós ho nesesidade ASEAN ninian. Entaun, wainhira iha prosesu balun iha implementasaun hahú husi dia 1 de janeiro 2026 ba oin, ke ita hahú ona aplika zero tarif ba produtu balun. Iha produtu balun ke iha prosesu ne'e fazeadamente to'o tinan hirak ne'ebé mak oin mai ne'e. Oin ida-ne'e. Durante ne'e produtu ne'ebé Timor-Leste esporta ona mak hanesan kafé, maek, budu tasi, mina-nuu, mina-kamii, sukata no produtu seluk tan ba nasaun Indonézia, Singapura, Japaun, Xina no mós nasaun balu tan iha kontinente Europa no Amérika. Aleinde ne'e, Timor-Leste simu importasaun sasán maioria husi Indonézia, Xina no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.